Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah wa musalliyan musalliman ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'da. Para asatid, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, puji syukur kehadirat Allah, sampai hari ini kita tetap diberikan iman dan Islam, kita tetap diberikan kesehatan, kekuatan, kesempatan, sehingga kita bisa menjalani puasa Ramadan sampai hari ke-18 ini. Semoga ibadah kita di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mari sore hari ini kita mengkaji lanjutan daripada kitab An-Nasaihud Diniyah, bab ad-da'watu ilal khair, ajak-ajak maring kesaenan. Kalau ini sampun dalam sampaiaken setunggalipun hadis Kanjeng Nabi, man da'a ila huda kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu min huwari an yanqusa min ujurihim syai'un wa man da'a ila dhalalatin kana alaihi minal ismi mithlu asami man tabi'ahu min huwari an yanqusa min asamihim syai'un. Sapa wonge sing ajak-ajak marang petunjuk, marang kesaenan, mongko tiyang niku pikantuk ganjaran kaya ganjarane wong sing meloi tanpa dikurangi sedikit pun. Ugi sawalikipun sapa wonge sing ajak-ajak marang kesesatan, ajak-ajak marang kemaksiatan, mongko tiyang niku nggih pikantuk dosa kados dosane ing tiyang ingkang ndereki tanpa dikurangi sedikit pun. Dan niki nggih abot nggih perkawis ingkang ajak-ajak dateng kesaenan niku boten perkawis ingkang abot sak benere, enteng nggih. Cuma kadang betah mental nggih. Mental untuk mengajak orang lain ikut, untuk mengajak kepada orang lain bisa mengikutinya di dalam kebaikan. Nah niki mangkane wonten Quran niku disebutaken kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum, kalian adalah khairu ummah, sebaik-baik umat. Sinten ingkang dipun wastani sebaik-baik umat niku
ingkang dipun wastani sebaik-baik umat niku nggih secara mutlak niku umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan niki dados umate Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, secara mutlak niki seluruh umat Rasulullah niki disebut sebagai khairul ummah, umat yang terbaik di antara umat-umat nabi-nabi yang terdahulu. Nah, kula panjenengan niki ten Quran disebut sebagai kuntum khairu ummah. Nah, dawuh niki dawuh Allah Ta'ala niki singen didhawaken datang para sahabat pada waktu itu kula jenengan kan dereng wonten. Nah, wontene zaman sahabat artosipun sing menangi Rasulullah, sing menangi gesangipun Kanjeng Nabi niku para sahabat. Nah, sifatnya para sahabat, karakternya para sahabat yang dipimpin langsung, yang diajari langsung oleh Rasulullah niku ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Di antara sifat atau karakter daripada golongan manusia yang sebaik-baik umat niku adalah ta'muruna bil ma'ruf, purun ajak-ajak datang kesaenan, mau mengajak kepada kebaikan. Dan yang kedua, tanhauna 'anil munkar, mau mencegah sesuatu yang mungkar itu biar tidak terjadi. Yang ketiga, wa tu'minuna billah, dan mereka iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kula panjenengan niki mboten di zaman sahabat, tapi tetap dados umat Kanjeng Nabi. Sampai kapan dados umat Kanjeng Nabi niki? Nggih sampai telase menungso, sampai terjadinya kiamat. Itu mereka yang hidup di zaman setelah Rasulullah, di zaman Rasulullah sampai akhir zaman niku tergolong umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Tapi sing iman nggih, lek sing wong kafir mboten masuk. Sing tiyang iman niki masuk di dalam golongan khairu ummah, sebaik-baik umat. Ini secara mutlak kula termasuk, jenengan termasuk niki disebut sebagai sebaik-baik umat. Nah, lek kepingin sami kali para sahabat nggih niku nggih mboten mendel-mendelan, wis oleh gelar khairu ummah, sebaik-baik umat, tapi gak gelem ngelakoni kesaenan, tidak mau melakukan kebaikan, tidak mau mengajak kebaikan, tidak mau mencegah sesuatu yang mungkar. Nah, supaya kita termasuk di dalam golongan khairu ummah, maka nggih sebisa kita untuk mengajak kepada kebaikan. Nggih. Kan mampu nggih, lek ajak-ajak datang kesana niku insyaallah mampu. Cuma kadang terkendala dengan napa nggih? Mental. Nggih, terkendala dengan mental. Kadang mental kula panjenengan mboten siap untuk mengajak seseorang yang lain untuk melakukan kebaikan. Niku kadang mental mboten siap.
Nah, kadang nggih cuek. Terkadang cuek. Malah baba wis sing penting aku nglakoni sing apik, bah wong liya gak gelem nglakoni ya gak masalah, terserah. Ya sing penting aku wis nglakoni. Niku cuek. Nah, lek dawuh Quran niku lek iso ajak nggih. Mbuh sing diajak niku keluargane, mbuh koncone, mbuh sahabate, mbuh wong liya sing gak kenal monggo. Nggih. Singen Rasulullah pun sakderengipun mengajak orang lain untuk masuk Islam, mengajak orang lain untuk bertauhid, itu yang diajak adalah orang-orang yang terdekat beliau. Nggih, orang yang terdekat dengan beliau. Makanya orang perempuan yang pertama kali beriman itu Siti Khadijah. Anak-anak yang pertama kali beriman, remaja yang pertama kali beriman itu Sayyidina Ali. Gitu. Dari kalangan orang tua Sayyidina Abu Bakar. Itu karena beliau mengajak. Nggih. Mengajak. Nah, sedikit banyak kalau panjenengan niki nggih kudu niru napa sing dilampahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika ajak-ajak. Nggih. Nah, terus ganjarane akan mengalir terus. Ganjaran itu akan mengalir terus tanpa dikurangi sedikit pun. Semakin banyak yang meniru jejak kita, semakin banyak yang meniru langkah kita untuk menuju kebaikan, maka semakin banyak pula pahala yang kita terima. Ana wong 100 sing melok nggih apa yang kita lakukan, maka kita juga akan mendapat pahala 100 orang itu terus. Setiap dia melakukan kebaikan seperti yang kita contohkan, seperti yang kita ajakkan, maka kita juga akan mendapatkan terus kiriman pahala itu tanpa dikurangi sedikit pun. Nah niku enake lek tiyang niku ajak-ajak datang kebaikan. Sing abot niku napa? Batan haunanil mungkar. Gitu. Batan haunanil mungkar. Mencegah sesuatu yang mungkar niki abot. Nah, napa guya napa? Guyanane para kiai niku. Apa FPI ku kok ana? Nggih. Apa FPI ku kok kudu ana? Soale sing purun terjun langsung niku berantas niku nggih FPI. Nggih. Andai kata mboten enten maksiat, mboten enten kemungkaran, FPI mboten enten. Gampangane ngoten. Nggih. Karena banyaknya kemungkaran, nggih. Maka sing paling gregeten niku FPI. Nggih. Memang cara dakwahnya seperti itu. Memang cara dakwahnya seperti itu. Andai kata mboten kemaksiatan, nggih. Itu ndak ada FPI, gampangane ngaten. Nah, lek terus kemaksiatan enten, maka FPI juga harus ada. Nah, cuma memang cara dakwahnya seperti itu. Kadang kita terima, kadang nggih mboten. Nggih. Nah, memang an-nahyu 'anil munkar, an-nahyu 'anil munkar niku tantangannya lebih berat daripada amar ma'ruf. Nggih. Tantangannya lebih berat. Zaman para sahabat, nggih.
zaman Rasulullah dengan para sahabat. Niku beliau-beliau itu, Rasulullah dan para sahabat itu, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, berjalan beriringan bareng, berjalan bareng. Nah, sing mungsuhi kuwatah pentolan-pentolannya tiang kafir Quraisy semuanya memusuhi. Demikian juga ketika Islam itu tersebar di Indonesia, tersebar di Indonesia. Nah, Wali Songo di dalam menyebarkan Islam di Indonesia niku nggih al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar sami mawon. Nah, seperti zaman Rasulullah nggih, mereka juga an-nahyu 'anil munkar. Nah, cuma karakter masyarakat Mekah nggih, masyarakat Arab pada waktu itu niku berbeda dengan karakter masyarakat Jawa, sehingga gampang nerimo. Ten Jawa niku gampang nerimo dengan perpaduan metode dakwah yang lugas. Makanya ketika Islam nyebar ten Jawa niku sing nyebaraken bukan pedagang-pedagang, bukan sekelas pedagang wong iman, wong Islam, kebetulan agamane Islam, kebetulan agamane kebetulan orang beriman, terus sambil berdagang sambil menyebarkan Islam, bukan itu. Itu bentukan cerita narasi dari kaum orientalis. Nah, belajar sejarah ten Indonesia ten apa? Dan sekolah-sekolah niku yang menyebarkan Islam di Indonesia itu adalah pedagang dari Gujarat. Nak ngaten nah, kula tasih imut kula. Nah, sebenarnya Bu nggih mboten. Memang beliau-beliau para wali itu datang ke Indonesia. Nggih. Memang sengaja berdakwah. Nggih. Sengaja berdakwah. Nah, yang dimasuki adalah strategi dakwahnya adalah orang-orang di kaum elit di kerajaan-kerajaan. Makanya sejarah membuktikan bahwa para wali-wali itu mempunyai permaisuri, mempunyai istri, kadang putrane raja, nggih, kadang putrane patih, pokok masih dalam lingkup kerajaan. Dan yang bisa masuk ke kerajaan itu masuk pedagang-pedagang, sekelas pedagang. Atas kula napa ngeten iki dakwah mosok iso masuk nang ngene sekelas istana presiden. Nggih, kados tiang-tiang pedagang ngeten iki mboten kira masuk ten lingkup presiden, mboten saged. Lah sing saged masuk lingkup kepresidenan nggih mesti orang-orang tertentu nggih yang memang jangkauannya ke sana. Nah, di zaman Islam masuk ke Indonesia itu nggih ngaten. Nah, mereka sudah punya metode-metode dakwah sehingga lebih bisa diterima dan bisa masuk ke kalangan kerajaan untuk mengalahkan lek nabi niku mukjizat, lek para wali niku nggadahi karomah. Nah, karomah yang diberikan oleh Allah Ta'ala ini untuk mengalahkan kekuatan-kekuatan hitam pada waktu itu yang ada di kerajaan-kerajaan di Pulau Jawa.
Nah, sehingga mereka akhirnya bisa terkalahkan koyok Nabi Musa kali Fir'aun itu. Akhirnya bisa masuk ke kerajaan berdakwah. Jadi yang didakwahi niku golongan-golongan kaum elit, sehingga lek wong elit iku wis mlebu Islam, akhirnya rakyatnya nggih gampang mlebu Islam. Rajane Islam ya, wong permaisurine Islam, akhirnya sing rakyatnya kan kata sing tertarik. Umpamane sing pedagang sing dakwah niku pedagang-pedagang nggih suwe nggih, Islam niku suwe tersebar ten tanah Jawa niku suwe, soalnya sing disasar nek kalangan rakyat jelata. Nah, lek sing disasar niku kalangan elit, maka yang rakyatnya mesti akan ikut. Ngaten. Nah, niku seperti itu. Nggih. Demikian juga sebaliknya, tiang niku lek ajak-ajak datang kesesatan niku nggih ganjaran nggih terus. Ganjarane terus mboten pedhot-pedhot. Sampai sing ajak-ajak niku wis mati, dosane nggih tetap oleh kiriman. Niki abote ngaten. Nggih. Abote ngaten. Dadi umpamane sakniki tasik gesang. Ajak-ajak koncone ngombe. Nggih. Nah, terus dheweke mati. Mati karena ngombe kebiasaane, mati suul khotimah. Lah koncone niki tasik terus ngombe mawon. Masih ya ta niki tiange sing ngajak niki sampun pejah. Niki karena dia mengajak temannya ini untuk minum, maka selama itu pula si orang ini yang sudah meninggal ini tetap dapat kiriman dosa tanpa dikurangi sedikit pun. Nah niki abot gitu. Kecuali lek tiyang niku pun tobat nggih, sakdere pecah tobat ngoten nyuwun sepura datang Allah Subhanahu wa taala, benten malih ceritane. Tapi lek mau tiyang niku mati suul khotimah dereng tobat terus oleh kiriman terus kan napa dosa oleh kiriman terus. Setiap orang yang mengikutinya itu melakukan dosa, maka dia akan dapat kiriman dosa sampai kapan? Sampai ila yaumil qiyamah terus nggih niku abote. Nah makanya lek ajak-ajak sing sae mawon, pun ajak-ajak sing awon nggih. Ajak-ajak kebaikan, ajak-ajak hidayah. Dawe Kanjeng Nabi waqol ad-dalu 'alal khairi kafa'ilihi. Tiang sing ajak-ajak menunjukkanlah kebaikan, menunjukkan akan kebaikan. Maka dia meskipun tidak melakukan angsal kafa'ilihi, angsal ganjaran kayak sing nglakoni. Niku namung menunjukkan. Artine ngaten umpamane kula duduhi tiang lintu, sesuatu yang baik, sesuatu yang baik. Meskipun saya sudah tidak melakukannya, maka saya pun tetap dapat pahala seperti orang itu mengerjakannya. Niki kadang tiang lek pun pecah niku ceritane tiang wis pecah niku kan idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salas nggih, shadaqatin jariyah wa ilmin yantafa'u bihi wa waladin sholih yad'ulah gitu. Nah
Niki masuk golongan apa lek mamane kula ajak-ajak niki menunjukkan suatu kebaikan terus kula pun meninggal. Niki masuk sing napa? Niki sing masuk ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang manfaat. Nah, artinya ganjarane mboten mungkotek, mboten terputus, tapi tetap berjalan. Nah, kadang ceritanya tiang pun pecah niku, lho aku kok sih oleh ganjaran terus ya. Kok oleh kiriman ganjaran terus. Nah, ternyata itu ganjarannya ada pahalanya dari orang yang melakukan kebaikan sebagaimana yang kita contoh ini wow. Nah, ganjaran terus gitu. Kepingin nggih? Kepingin ngoten nggih? Nah, makanya ajak-ajak mawon. Nggih, ajak-ajak sing sae umpamane umur kula jenengan niku mboten panjang, tapi angsal kiriman kan ganjaran terus kali tiang ingkang nglampahi. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, "Qul innama umirtu an a'budallaha wa la usyrika bihi ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab." Qul, katakan Muhammad, innama umirtu an a'budallaha, sesungguhnya aku diutus an a'budallaha, menyembah Allah Subhanahu wa taala. Wala usyrika bihi, dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu. Tugasnya Rasulullah. Tugasipun Rasulullah niku mengajak manusia untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan menyekutukan dengan sesuatu yang lain. Di zaman Rasulullah niku kang sing disembah sebelum Rasulullah sampai Rasulullah datang, niku Rasulullah memerangi orang-orang yang menyembah berhala. Rasulullah mengajak kepada agama tauhid, menyembah Allah Subhanahu wa taala. Nah, mangkane wonten niki dipun sebutaken kitab fa aqrabun nas bin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'ulahum bihi fid dunya wal akhirah ahrasahum ala hadzal amr. Tiyang sing paling cedhek kalian Rasulullah dan yang paling mulia di hadapan Rasulullah, baik itu di dunia maupun di akhirat, adalah mereka yang memperhatikan perkara ini, yaitu orang-orang yang mau al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Niku tiyang sing paling cedhek kali Rasulullah. Berarti napa kudune kula panjenengan kedahipun kula panjenengan iki dados umat Kanjeng Nabi setitik akeh kudu iso al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Niku setitik kata. Semakin banyak nggih, semakin banyak kita al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, maka derajat kita di hadapan Rasulullah semakin dekat. Terus semakin kita sering melakukan kebaikan dan memberi contoh kebaikan, mengajak kebaikan, itu semakin dekat kita dengan Rasulullah, semakin dicintai Rasulullah. Sebagaimana
keterangan wonten kitab niki fa aqrabun nas an Rasulillah wa ulahum bihi fid dunya wal akhirah. Niki ten dunya kaliyan akhirat. Nah, berarti lek kepingin lek kula kalih panjenengan ini kepingin diakoni umat Kanjeng Nabi nggih kedah ngelampahi napa sing dilampahi Rasulullah, kedah ngelampahi napa sing dilampahi para sahabat nggih. Kersane posisi kula panjenengan cedhek kali Kanjeng Nabi nggih. Napa? Al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Berarti semakin kita sering mengajak kebaikan, semakin kita mau memerangi kemungkaran, nggih, menjauhi kemungkaran, niku semakin derajat kita semakin dekat dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi wa aktsaruhum syaghlan bihi. Tapi sing paling kata niki justru napa? Kula panjenengan iki terkadang mboten memperhatikan nggih. Wa aktsaruhum syaghlan bihi, dan mereka yang paling banyak menyibukkan diri dengan hal tersebut, menyibukkan diri dengan al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Niku paling dekat dengan Rasulullah. Tapi kalau panjenengan niki kadang ngene niku kadang cuek. Nggih, kadang cuek. Nah, cuek niki mboten termasuk kriteria umat Rasulullah. Nah, umat Rasulullah niku kudu purun al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Nah, niki kula panjenengan diparingi kesempatan nggih hidup niki kita pergunakan untuk al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Nah, umat-umat terdahulu nggih, umat-umat terdahulu niku mboten diparingi kesempatan untuk al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kecuali hanya para nabi dan rasulnya. Nah, umat Kanjeng Nabi ini diberi kesempatan, siapapun nggih, diberi kesempatan, mboten ngenteni dadi kiai, mboten ngenteni dadi ustad nggih, mboten ngentosi dados tokoh, tapi siapapun bisa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Siapapun jenengan niku pedagang, nggih, bisanya di kalangan para pedagang ajak-ajak kesaenan, ayo jamaah. Niku sae nggih, di kalangan para guru nggih, ajak-ajak kesaenan nggih. Ayo sedekah pomo Ramadan ajak-ajak nggih, sae nggih. Di kalangan napa para selebritis, umpamane enten sing dadi selebritis, ajak-ajak nggih. Niku nggih sae. Nah, sing penting gelem ajak, gelem niki lho nggih, purun ngene iki sing dipadosi. Kadang kula panjenengan iki beri kesempatan oleh Allah taala, kesempatan sehat, kesempatan apa? Umur, tapi kadang mboten purun ajak-ajak nggih. Mangkane lek kepingin cedhek kali Rasulullah nggih kudu purun ajak wan nahyu 'anil munkar nggih. A'ni bi ad-da'watu ilal khair bil iman wa ta'ah. Ajak-ajak kesaenan niku kelawan iman dan taat. Dadi ajak-ajak sing sae monggo nggih. Niku minangka napa investasi kula panjenengan nggih. Investasi supaya nanti ketika kita itu diambil oleh Allah taala menghadap Allah taala terus dapat kiriman pahala. Dan orang yang kita beri petunjuk kebaikan itu tidak akan melupakan kita. Contoh memang Kiai Fulan memang nggih, napa Fulan lah. Kok iso ya wong pasar iki
apa saiki jamaah sregep sapa sing prakarsae biyen sapa nggih sapa sing garai kaya ngene iki mesti dieling-eling nggih mesti oh iki biyen apa Pak iki sing biyen ngawali sing biyen ajak-ajak niku mesti dieling nggih mesti diemut. Nah apalagi kalau di hadapan manusia aja diingat-ingat, di hadapan Allah Ta'ala jika akan pernah dilupakan. Niki jasa. Ampun. Sedikit saya tambahkan dawuhipun Allah Subhanahu wa taala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Dawuhipun Allah taala katakanlah Muhammad inilah jalanku, aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah Ta'ala dengan yakin Maha suci Allah dan aku tidak termasuk orang-orang musyrik. Wonten niki ayat iki disebutaken qul hadhihi sabili niki jalane Kanjeng Nabi nggih. Dawuhipun Allah Ta'ala qul hadhihi sabili inilah jalanku nggih. Niki dawuh Allah Ta'ala dhateng Kanjeng Nabi Muhammad inilah jalanku. Dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah Ta'ala dengan yakin. Nah, kula panjenengan niki sampun di jalan Rasulullah, sudah berada tepat di jalan Rasulullah. Mboten enten sing melenceng. Nggih, mboten enten sing melenceng. Dan orang-orang yang mengikuti Rasulullah, para sahabat, para tabi'in terus sampai yang dibawa oleh para aulia, yang dibawa oleh para ulama niki di jalan Rasulullah. Dari mana kita tahu? Kita tahunya dari sanad keilmuan. Sanad keilmuannya orang-orang ahlu sunnah wal jamaah itu sambung kepada Rasulullah, sambung kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Mesti belajar Quran nggih, sanad gurune mesti ketemu sampai nang kene Rasulullah. Belajar fikih, sanate sampai kepada Imam Syafi'i sampai kepada Rasulullah. Belajar tauhid sampai kepada Imam Abu Musa Al-Asy'ari terus sambung nggih. Nah, niku jalane Kanjeng Nabi dan orang-orang yang mengikuti Rasulullah. Nah, niki kudu terus digemakan. Jalan niki harus terus digemakan, terus disiarkan nggih. Jalan sebagaimana yang dilakukan oleh baginda Rasul Muhammad SAW dan orang-orang yang mengikuti. Pun ngantos keluar dari jalan ini. Apa yang kita ajakkan, apa yang kita dakwahkan harus sesuai dengan jalannya Rasulullah, harus sesuai dengan jalannya para sahabat, para ulama, harus sesuai dengan itu. Pun ngantos nggih jalan dewe. Nah, dan akhir ayat Al-Fatihah niku suratul ladzina an'amta 'alaihim. Nah, niki jalane para sahabat, jalane Kanjeng Nabi, jalane para sahabat nggih, jalane para aulia, jalane para ulama niki nggih. Nah, pun ngatos lanjutan ayat ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, dan juga jalan bukan jalan orang-orang yang engkau murkai, orang-orang Yahudi, dan juga bukan jalan orang-orang Nasrani. Nah,
Mari kita gemakan terus dakwah jalan yang disampaikan oleh baginda Rasul Muhammad SAW, yang disampaikan oleh para sahabat, yang disampaikan oleh para aulia dan para ulama. Terus kita ajak-ajak dengan jalan dakwah mereka. Mugi-mugi mawon pikantuk ridho saking kanjeng Nabi Muhammad SAW, dan juga kita selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk melakukan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita akhiri kelawan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi washabbihi haqqa qadri min dalil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban mubaraka. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qu'udana wa ruku'ana wa sujudana wa tasbihana wa tahlilana wa tadarru'ana wa takhashu'ana wa la tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin ya khairan nasir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.